Kani ketiga Akashvani Shillong ke khubor ban puli di kesan jana kimat bakong san joko khubor. On sange sipor ke sarkar Meghalaya ban ai license ye kidukan dikia. Hadirin khat prabnai na duk balathau ya ka pen krea ke expert committee ban IT ya ka kaipot joko Meghalaya State Reservation Policy. Wani simenta kiri upokmat kari India bat kiba na kiri ke ASEAN ha kalempung ke balong hanong ba Shillong. Artli kita maksiar yu ara ukna bakhasan snem karta na mau kerwan ha kalempung National Mountain Bike Championship arhajar arpusan. Ki khubor ki babnia. Ka sarkar Meghalaya kala pensange sipor ye kejeng a license ban pli dukan dikian bat ye ki bonded warehouse. Kat bempat pelat pet ba ye kerukom trikam ke batmai ke ban penya ye ki kam i license. Menteri Ketenat Excise jong ke sarkar Meghalaya ubak kermen selau loong ba ketenat excise kala sange sipor ban i license bat kala penkre ye kerukom trikam ke batmai hadin ki jiwat benia akibat sani bah. Haswa kani kiladan ki ju ujon nak kalian ki try dukan dikiat ki beladan lepa ba kimla bandi bah nak kadau ke jing don bon pelat ki dukan dikiat. Ka Deputy Commissioner ngan ong dia kata ka Office Deputy Commissioner Excise East Khasi District kala penong ye kejeng khenra persya ye kejeng di kiat bean bat jing di ye ka kiat IMFL haki restaurant bat kibe dukan bam nadu benai nai wing arjar arpusau hadu benai kala lengkot arjar arpusan ha ka bakala kemi sipo teli kibakum kita gidukan bat yo kurup ya lai spa khandai pue liter ka kiat lai pupra liter ka IMFL bat kem ya nriwut kibrio hapo ki kendon ka an Excise Act. Hadin khat prab na du bala thau ya ka expert committee ka bala binset ka kam ban penlong ya ke jing mi bnia halor ka Meghalaya State Reservation Policy kala pen kre menta ban IT no ka kaipot halor ka kam bat ke jing mi bnia bakla deplum bat kan IT ya kani ka kaipot khat artarik menta ubnai. Haba pinti kenai kani Chief Secretary ke jelau ba DP walang uloong ba ye ketika kaipot an IT da ka expert committee hau ha ka khat artari ye yong arhazar apusan. Ka sarkar Meghalaya kala thung ye unong bisar bala song that jong ka Madhya Pradesh High Court Justice Mulchan Garg kumu chairman jong ketika expert committee hau benai nailar arhajar apulai bon lam khamat ya ka kam lum jing tip bat kmi bnia halor ka policy bahak kerpang na kebentar ke Jela Meghalaya. Ka reservation policy jong ke Jela Meghalaya kala bahak marsau po na kasispa ye ki jai benriu Khasi bat garu khatsan na kasispa ye ki OBC bat san na kasispa ye ki general bat ye kani ke bahak kerpang ladang kam banhap pak juret bat pak kmi bune biang hadian bakladan ki jingdawan na ki kenhun seng baper. Ka Office Deputy Commissioner Supply jong ke West Gentles District kala pentip sabarok ki try dukan ration ki ba halasken bat hatlasken block baka company so adhar bat EKYC na kabenta baro kinong yo iki marbam ration ha West Gentles District kade bandep purano halani suwa kalai potri ubnai jeliu arhajar arfusan. Susu ka DC office kala ong ba kalai potri jo benai jeliu arhajar arfusan kade ketarik ke khaddu e balabu da sarkar India bat kinong yo iki marbam ration ki bam simpene so eu adhar lani ki ba klempen biang purai ki jingdon kam ka EKYC kimla asu ban yo mentoy ni kidukan ration kumta kala kentui ki pat ba nong ba mar ration bakin pendep iki jingdon kam ka biometric EKYC kloi kat bala ha kidukan sa marbam ration ki ba jantam kanang bakin yo beteng ye ke jing yo iki marbam na kidukan ration. Ka Soil and Water Conservation Division Nongpo River District nim kesngi kala penkut da ke jing job ye ke watershed yatra ka bala long ke jing yalap pat ba hapo ka Pradhan Mantri Krishi Sinchai Yojana Watershed Development Component kata ka WDC PMKSY 2 Kathong bukong san jong ka watershed yatra bala pli bat plat bat ba ra sarkar Meghalaya Shillong ha ka khat khandai tri ubnai liber arhajar arpusan kalong ban penpriang jing tip apeng ki pat ba halo ka jingdon kam bukong san e jong ka jing sumar tengkai bat penek pensa ki telong bat ki wa ki pung bat kun juru iki klau ki betam
Ya kata jing lapat ba lale da ka penan kam de ki kali ki balalet keleng ki Shillong ha ka jela ha kini ki lai te yo balala ba la pen kot ya ka te ka jing let ya lapat ba ning ka singi ha ka Shillong tung Ribhoi district ha ka jing lang pat ba balawan pen phu pen pieng da ka jing dan rangkat lang menteri ketenat soil and water conservation jo sarkar Meghalaya Marcus N Marak kumukong san rangkat ka jing dan lang ki wede ki ri pokman ki bekentut yu additional deputy commissioner ke Ribhoi district Raja Brahma ubalong ru project director ke DRDA block development officer jong Bhorembong Dr. R Talang ki ye officer ketenat soil and water conservation ki kena school jong kathang bat ki wede ki kendram ki lendang kani ke kubur kawan Shapina ke Akashvani Shillong. Naka Akashvani Shillong mentangin beteng ye ki kubur ki berangsa. Kasin penlong ke balai ya ke ASEAN India Artist Camp kadang ya saplang mentahan ng ba Shillong kabala sakhi ye ke jingwan poilang ha ke Lempung kiri upok mat na kiri nakari India bat nakiri ke perthai ki bahak ba ketup ASEAN. Ha ke Lempung lawan simentaru da menteri kena ketenat ki kambari jo sarkar India Upabitra Margherita. Ya ketika Lempung la penlong da ka seher ka kenuan seng ka ba 3 minut ban penti kenai ke jungwan simbenta badan jungmentoi sibun ya baro kinong wani simbenta. Ya ketika Lempung la penpu penpieng da ke jungdan rengkat ka wayni ki puran ba paunam hagi film Hindi ka Dipti Naval ka balawan kum ka guest artist. Ha ketika Lempung baro ki artist ki balawan ni simbenta ki dan lai pusangut ki bekentut ya khat wengut na kiri ka ASEAN kata na Singapore, Thailand, Timor-Leste, Malaysia, Indonesia, Vietnam, Brunei, Darussalam, Cambodia, bat Philippines. Kevin Lungdo Sangriang bakhat san stem karta na mau kerwat Southwest Khasi District ulayo ra ya artli kitak maksiar ha Kalempung ya koop kiulum da ki kali arsaka kata ka National Mountain Bike Championship arajar apusan kabalanong ha Morning Hills ha Haryana nadu ka arpo pratri uluber hadu ka life witri ubnai liber balala Kevin ulanong uladu ha ka jingi ko bat yo ara ye kitak maksiar ha ka cross country time trial bat ha ka cross country Olympic XCO ye ketika Lempung ye ko nya cycle la penlong da ka Haryana Cycling Association hapo ka jingkersan jong ka Cycling Federation of India kabakham san jingmut kalong ba ha ketika Lempung ye ko Kevin la pendan kam da ka high end bicycle kabasang dor silak tengka kabala ai de menteri rang ba kajela Konrad ke sangma kum kajingerap yau teu kena ban mi Lempung ha ketika jingi ko ban plila di kena skul bekin yo ye karensan ban penina me laki sap ki phong bad iki jing tibet ha ki jat jingil akai sports repair nalor ki jing puli ki kamra kelas ki bor penya jongga Sati Raja Memorial Secondary School Sning Patarim kala penlong ya ke inter-house annual sports meet arajar apusan kabanlong lai silenter ha kamaran ye le ka jong school lapli ketika Lempung ye le ka men kesengi da president ke FKJGP Sning Circle uba Gabriel Sun ubala penpu penpieng ya ketika sports meet kumukong san ha ketika jengelang pli lawan dan rengkat lang ujanes ketri uba Steve Walang kakong bala kentiu umba kabalong ka headmistress lembat kikni kikpa kikna school bat kinong hikai jongka Sati Raja Memorial Secondary School ka office u district transport officer jongka Kamrup Metro kala yok lum ya ka khajna kabalong sans palai pusau point riu praklur tengka hagas nembang tengka arajar arpusau arpusan kabalong ka jui alum khajna ba hetam da ketika office hagasi snem Katu kini ke kubur kelakut ke belawan Shapina ke Akashvani Shillong ha ke por prabajing ini so pat baga daily station na ke bentaki kubur ki banwan naka.